Oga, na so life be o. Nothing sweet illiterate reach say people wey go school no make am. Dem too happy o. Dem say, I say make dem go learn work. Dem say na school. Na vulcanizer I take build that. May we never be poor. Poverty no good o. Last week, na I give my mama 500K. Out of excitement, mama say, "My son, I wish I met you before your father." I said, "Daddy, why?" He said, "By now you will be my husband, your father will be our son." Oh, if I dey try, una clap, una clap. Ah! Oga, happy o. Na that guy don die so. Next of kin no dey use ATM card, na withdrawal slip. As I dey make money, I dey enjoy. If I make 20,000, I chop 19,500, my next of kin should go to hell. No matter how your burial tough, who die, dem no dey give am rice. You dey craze. E dey backyard. Dem don bury am. Children dey groove. Na him and native doctor wey dey hold rain or dey put kankan for your head. Hola! Warri boys heartless o. Warri na Yahoo boy use fake alert pay bride price. Father-in-law wan swear, but his daughter don already carry belle. The time red o. This time now we fit crack people joke o, because this na AM. Even winch don close. No man give excuse reach man wey quick come during sex o. After you don tell the girl say, "I am the Eziza of Warri." Girl from Ughelli come. After 2 seconds, you see the man. Shit. The girl go say, "Baby, what is that?" You see the man. "This Bournvita has really finished me." Oh, I dey like her. Hey! Nothing sweet reach say for your full house, na only you wan go school. Your papa go collect. You know how much I bought my first car in University of Benin. My pa, you say what? He say lie. I go comot for house, come tell you truth. You wey don drink. Dey craze. You no need truth now. Wetin you need na money. Na people like you now make me feel say no be everybody wey dey table get money. If everybody wey buy table get money, what is this guy doing here? Stop taking your driver out. A motherfucker. I leave my two children, they say, "See time." My brother, there are some things you don't need to waste money on. Marriage. My daughter, my wife forced me to buy baby cot. Till now, no children dey sleep inside o. I bought baby cot, 800K. Honey, you are a celebrity. Children, yesterday, na my wife sleep the baby cot. I force her. I force her. Another thing people spend money to do is 1 year birthday. Rubbish. I came back from Europe last year. I spent 9 million. This is almost true life story. Fuck it. 9 million to celebrate my daughter. Time reach to snap. The girl dey cry. Ungrateful child. The truth be say, joke too many for body o. Oga laugh o. That guy wey die na 2 years he take senior you. You no know where your own go come. Ah! My brother, enjoy your life o. Your wife get contestant number 2 o. So sorry about the death of John. Dem don kill am. Because dem say widow wey get big yansh, elders no dey delay bury your husband o. Dem say bury him now, bury him. Ah, ah. What be that? Oh! Odogwu Peters. Oh, I see Oga. Dem stole me your drink. The way una take sit down, una be like say una wan judge us. Una sabi judge comedian, now una no go court of appeal. Where your colleagues dem dey sleep. Odogwu, send me your account number and your BVN. And again, men na hypocrite too. You carry ashawo, you dey give am head. Hola! Time reach to knack, you go wear condom. Wetin you wan prevent? HIV wey you don drink 25 liters. Warri, if you love MC Casino, make some noise.